bien, salut tout le monde, aujourd'hui on se retrouve pour une petite vidéo. On va aller chercher quelqu'un et après on va se balader. Bon, le temps n'est pas ici, hein, n'est pas top, mais c'est pas grave. Un peu, je vais essayer de regarder sa caméra et mieux comme ça vous verrez quand même bien s'il pleut. Je le ferai assez régulièrement. On se rejoint à l'église. Hop. On s'était dit 30, il est 31. Il est là, je l'ai vu. Ah là, putain, les yeux qui fait quoi. Oh là là. Ah là, ça va être du lourd cette vidéo, putain. Ok. Oh là là, le bruit! Oula. 3, 6, what the world been waiting on, man? It's going down. We gon' let you know how we made it up. Hey, loose, got me loose. Yo, no control. Money in my pocket, all up in the zone. Ooh, I'ma act a damn fool, yeah. Ooh, I'm about to act a fool, yeah. Loose, got me loose. Yo, no control. Money in my pocket, all up in the zone. Ooh, I'ma act a damn fool, yeah. Ooh, I'm about to act a fool, yeah. I'm drunk tonight, just got paid, pocket full of money. What? Okay, I'ma ball till I fall. What? Drink till I can't. Putting on my black card, I got money in the bank. Patrol on the table, yeah. Drunk and goose. Oh, drink what you want. Visiblement il va sûrement me tracer, putain. Bon, en même temps 70 Sertal avec un petit SR Handmade, je crois. Donc moi je suis tout d'origine quoi, désolé, dans le vent. la vidéo quoi. Wow. Voilà.
un petit match de foot. Oh là là. Oh putain. Bordel, bordel.
le boucan. Ok. Salut. Salut. Alors, c'est pire. Ouais, on met les caméras, mais quand même. Bon. Putain. Clignotant qui a été pété là. C'est pas bon du tout ça. Putain, on est limite coincé là. Enfin, genre il y a des hauteurs qui arrivent par là, par là, par là. Et des petits vieux. Tant mieux. Ça fait un peu de vieille vie et de jeune vie. C'est quoi cette grande porte? C'est quoi ce bâtiment? Je connais pas. Bon hop, c'est parti. Hop là. Ah, le boucan qu'on fait dans les petites ruelles là. Oh là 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 là. Si les flics à l'autre bout ils nous entendent, alors là c'est obligé.